PM Shri Kendriya Vidyalaya BSF Gangpimual in tuni February 12 kum 2026 sun ma dak 9:30 apan Assembly Hall ah Annual Day 2025 to 2026 zatna nei uhi. Huai hun ah Kendriya Vidyalaya apan sinsaktu leh sinlai naupangte banah nu leh pate kihel in Vishal Rane, Commandant BSF, Chairman VMC in Chief Guest in a tou a phi. Hun zatna sinlai naupangte makaihna nuai ah zangin Roslyn Khabong, In Charge Principal, PM Shri Kendriya Vidyalaya BSF Gangpimual in Chief Guest kipahpihna hun la in Annual Day meisel detna om hi. Hun zat sungin Roslyn Khabong, In Charge Principal in vaidawnna leh Annual Report pia in Cultural Program in zui hi. Cultural Program hun ah sinlai naupangten group dance, folk dance, Bollywood dance, skit, contemporary folk dance tel in lam tuamtuam lahna nei uhi. Hun zat sung mah in school in academic session 2025 to 2026 sunga naupangten kitaitehna tuamtuam a neih hun ua kipahmante hawmkhiakna om in Chief Guest Vishal Rane, Commandant BSF, Chairman VMC apan thugenna om hi. PM Shri Kendriya Vidyalaya BSF Gangpimual in ahihleh kum bangtan hiam a zat louh nung a tuni a Annual Day zatna a neih nawn patna uh hi a, huai hun ah school a kailui lam chi tuamtuam a lohchinna ngahte kiangah kipahpihna laipi leh memento piakkhiakna nei uhi. Number three, political unrest in Manipur. It resulted in loss of classes, issues with getting vital resources to the school because no vehicles were plying from Imphal to here. Basic things like bookshelves, desks, printers, which the school required. It was very difficult for the school to acquire those because of the political unrest. Number four, lack of staff. Out of the 29 sanctioned posts in this Vidyalaya, this session we only had 12 regular staff.